What up guys, welcome to Kenek on tour. My name is Kenek and today we are in the city of Kayseri. Kayseri is located in central Anatolia, in Cappadocia in Turkey. And the plan for today is to visit the closed market, the closed bazaar, the Kapali ÇARŞI in Kayseri. And I'm going to show you the products that you can buy here, I'm going to show you the prices. And it's actually very comfortable. I always buy my clothes here and yeah. If you are interested in this video, stay tuned. I'm gonna stay tuned as well. See ya. This in front of us is like the biggest square in Kayseri. It's called Cumhuriyet Meydanı. There's a beautiful mosque in front of us. There is a clock tower. Behind the clock tower is an old castle, more than 1000 years old. In front of us, the beautiful mosque. Behind the beautiful mosque is the mountain of Erciyes. The mountain of Erciyes is the second or third biggest mountain in Turkey, and it's around about 3,800 meters, so it's very, very big. On this side you can see the clock tower. The clock tower is something special for every Turkish city. You can find this in every Turkish city. It's always in the central square of the cities. Right next to the clock tower you can see Atatürk on his horse. That's the train station of Cumhuriyet Meydanı. That's the train station of the central square in Kayseri. Yeah, and now we are going to enter the closed bazaar. It's Monday, it's 12 in the noon. You see all the people are just chilling in the streets. It's May 2025. The weather is actually really good. We have like 22 degrees. That's here one entry of the closed bazaar. And in this closed bazaar you can find almost everything, or you can find everything here. You can eat, you can drink, you can buy clothes, you can buy anything that you are thinking about. There is a kebab store. You can eat kebab here. In Turkey it's called döner. There, for example, the price, the chicken dinner for 80 liras. 80 liras, 1 euro is equal 43, so 80 liras is less than 2 euros. Now we are going to enter. Now we entered the Kapali ÇARŞI. As you can see, black olives, green olives, cheese, more cheese, more cheese, more olives. That's like the cheese section here, and in front of us you can see the clothes section. Here's more cheese. Here are some old school jerseys. Di Baggio, Del Piero, Fernando Torres, Maradona. To a clothing market, maybe this FIRTINA SPOR GIYIM. This is looking good. Selamünaleyküm abi. İçeri girebilir miyiz? Buyur kardeşim, hoş geldin. Hoş bulduk abi. I'm trying to translate. Abicim ben çekim yapmaya çalışıyorum. İngilizceden çevirme İngilizceye Tercüme edeceksin. İşte dilimi tam getiremedim. Eğer sen de razı olursan böyle koleksiyon bilmem ne birkaç şeyler gösterebilirsin. Ben de Tabii ki. Neyi istersen dilersen gösterebilirim. ben Mesela şöyle sivit tarzı modeller var. Bunu yaz kış biz satıyoruz. yaz kış. Yazın da satıyoruz, kışın da satıyoruz. Yaz mesela gurbetçi sezonundaki gurbetçi abi kardeşlerimiz çoğunluk tercih ediyorlar. Tezgahımızda sürekli bulunuyor yani. Kısa kol tişört modeller var. Poloya kadar birinci, yani bayağı bir çeşitlerimiz var. Yani marka grubuna giriyor zaten. İmitasyon olsa da çok çeşit var yani.
He said like all these pullovers that you can see here with all these brands, they are selling this for all over the year. And on this side you can see some polo shirts like from Prada and all the other stuffs like I don't know which brand this is. Şu şekilde. Tommy Hilfiger. Tabii. Her marka ve çeşit de var. Çeşit çok yani. Dışarıda da var. Bunları birebir çakmasını yapıyorsunuz değil mi Tabii, abicim? aynen. Şimdi çakmanın çakması var. Bir de birebir olan çakma modeller var mesela. Hani bunlar birebir yapmışlar. Güzel yani. Kumaş olarak falan da çok güzel. Model olarak da birebir. Adam logosuna kadar aynı şekilde. Yes, he said that these products are not original Dışarıda da var products. yine farklı modeller. Şortlu takımlar var mesela şu şekilde. Bunlar da çeşit çok. Louis Vuitton. Oh, Louis Vuitton, like a tracksuit. Renkleri var bunların mesela. Different colors. Markalar var. You have it in black, you have it in white. Bu şekilde kolye var. Bunun markası ne abicim? Sen Ami. I don't know which brand this is, but he said that's Ami. I don't know if you guys know the brand. Lacoste var yine. It's Lacoste. Polo is looking good actually. Then you have your Prada, Lacoste. Looking actually really good. Here's some stuff. Some Calvin Klein jackets, some Prada jackets, North Face jacket. This is actually looking really good. Look at the quality here. They are faking this product amazing, to be honest. Also, like, I'm sure you can find also the QR code. İşte ihtiyacı olan varsa They are like jackets for the winter. The North Face Gucci collection. Abicim sen bir mantollar mesela onların fiyatlarına bir girelim. Tabii pantolonlarda fiyatlar değişiyor. Ben de 350 liradan başlıyor fiyatlar. Şu an 800'e kadar fiyat var pantolonlarda. 350 liradan 800 liraya kadar. 350 ile 850 TL arası. Mesela şöyle bir örnek gösterelim sana. Bu pantolonumuzun mesela garantili. Renk atmaz, solma yapmaz. Garantili bir şekilde satıyorum. Onun fiyatı 800 TL. 300 TL'ye sattığım kotu. Bir saniye ben bunu bir tercüme edeyim. He said like all the jeans, the prices for the jeans are between 350 Turkish liras and 800 Turkish liras, and 1 euro equals 43. So the prices are like between 8 euros and 17 euros, something like that. And for example, this jeans is for 17. That's what he said. And he also said like it's guaranteed. What do they mean by it's guaranteed? It will not lose his color, it will not lose anything. And if it's losing his color or if you have any problems with that, you can come back and they will help you to... Selamünaleyküm. Aleykümselam. Abi başka böyle kot pantolon gibi daha gençlere bir... Aynen. Oh, these square jeans looking great. Looking great. And look how good they are faking these things, man. It's like one to one. It's like you can't even understand if it's fake or not. Everything is like great. That's Diesel. That's from Diesel. It's also looking great. Bunların fiyatı abi? Bunların fiyatları Discord'da bu şekildeki olan modeller 750. 750. He said 750. Daha uygunlar da var. Fiyatları değişiyor dediğim gibi. It's like 15-16 euros. He said also like the... Şöyle bir kot modelimiz var. Uygun hesaplı isteyenler için 350 TL bunlar mesela. This jeans, for example, is one of the cheaper versions, and this is like for 350. 350 is 8 euros. I think that's also good, but that's a no brand. You can see Diesel here. That's Miko jeans. I don't know if this is a good brand or not. But yeah, you can see also as well Boss jeans, Givenchy. Sen başka böyle ben ne diyeyim gençlere satabildiğin başka şeyler. Şu bu Bunlar da eşofman grubu. eşofman grubu. Bunun takımı da var, tek olarak da var. Bunlar That's da like a Prada. şöyle. Also looking great. Bunların fiyatı abi? Bunlar da tek altların fiyatları 450 TL. Takım olarak da satıyoruz bunları altlı üstü. Üstü şu şekilde yine 3 iplik sivit tarzına. Aynen bu şekilde. Takım olarak da 950. So he said if you just buy this, it's 450, so a bit more than 10 euros. But if you buy the pullover for this as well, then it's like 900. And I would say the pullover is looking great, and also like with this. O tarzlarda da yine tek olarak isterlerse yine dediğim gibi imitasyon her markamız var. Gördüğün gibi Kenzo, Prada, Palm Angels, Tommy Hilfiger, Hugo Boss,
efendime söyleyeyim Balenciaga, hepsi Burberry. var. Nike var, North Face var. Bunlar da tek olan modellerde 600 TL fiyatlar. And all these products that you can see here are for 600 liras. You can see Kenzo here in front of us, Tommy Hilfiger, North Face. You can find everything. Moncler, Prada, Hugo Boss, Palm Angels, more Palm Angels. Mesela şöyle Nike var. Stone Island, it's looking great man. This is looking great. Bunların fiyatı ne kadar dediydin? Kumaşları 600 mi mesela çok dediydin? güzel. Bunlar 600'e satıyorum ben, evet. 3 iplik şardon kumaş şu şekilde. Kumaş falan Wow, çok it's güzel. also like Kaliteli. very very smooth inside. Tüylenme, kabarma yapmaz. Kumaşı güzel, kaliteli. Burada fiyat olarak da zaten en uygun ben satıyorum. Mhm. Birçok firma şu anda 900'e, 1000 liraya falan satıyor. Ben 600'e satıyorum. Sürüm yapıyorum yani. He said like most of the shops here are selling this product for 900, 1000 liras. It's like more than 20 euros, but he's selling this for 600-700. It's a bit more than 10 euros, maybe between 10 and 15 euros. Benim için önemli olan daha çok paradan daha çok müşterimizin memnun olması. Onları burada memnun bir şekilde göndermek yani. Oh, but çok güzel dedin abi. He said like his purpose is not making the most profit. His purpose is like to have happy customers, and his goal is to Bir tane siyahla beyazın kaldı. sell the product to the customers in a happy way. You can find here winter clothes as well. This is like really thick. You can see it here. Perfect for winter. Oduncu gömleği bunlar da. Oduncu gömleği, yes. Göstereyim. Bu da Lacoste modeli. Şöyle. Looking good. It's Hem from ceket Lacoste. gibi hem gömlek gibi kullanılabiliyor. Yes, you can wear it as a jacket, but also as a blazer. Bu şekilde var mesela, şöyle var. Bu da yine hem ceket gibi hem gömlek gibi kullanılabiliyor. Wow, that's also like a great stuff. It's very smooth, looking very good. Bunların fiyatı abi? Bunun fiyatı 300 TL. Bunun fiyatı da 650 TL. This is for 650. That's a bit more expensive for 15 euros roundabout, and that's 300. It's less than 10 euros. I think it's a good price to be honest, and it's also looking great. Başka abi şu kış koleksiyonu için böyle şu Koleksiyon için ceketleri. Ceketlerden ben bir iki tane sana indireyim, göstereyim kardeşim. Yine imitasyon markalı grupta mesela Kanarca Buz şu şekilde bir modelimiz var. North Face winter jacket. Şöyle. It's like 101 man. It's like looking great. Look at this. Çift ceplidir bunlar. Hem şuradan hem üstten çift cep. Oh, like two pockets here. You have like. Tabii kapşonu çıkıyor. Ayrıca bunun bu peluşu da çıkıyor. Fermuarlı. Seyyar Yes. yani. You can also remove this. Tabii. That's what he said. Bunu da ben şöyle göstereyim sana kardeşim. Göstermek istiyorum. Dediğim gibi bunda yine orijinaline çok benzer bir şekilde yapmışlar. Barkod şekilde okuttuğun zaman direkt orijinali çıkıyor zaten bu şekilde. Çok müthişsiniz. Buna Like kadar yapılmış he yani. said to me like even the QR code when you are Aynen, reading the QR code, it's then you will go to the Canada Goose official website. They are really crazy. It's like really good, and like you even have a pocket here. It's inside. It's really Bu great. model var mesela. Bir de şöyle Moncler'in farklı bir modeli var. Buna unisex, bunlar hem bay hem bayan tercih edebiliyor. That's a Moncler jacket, Bu unisex şekilde. for males and females. It's also looking great to be honest. Ben yine aynı şekilde şöyle göstereyim. Like even the cartoon, that's like original Moncler man. Who can tell that this is fake? Bunlar unisex giyinilebiliyor. Bay bayan giyiyor bunlar. Çok güzel abicim. Bunların fiyatı Bunların fiyatları bu ikisinin fiyatı 1500 TL. 1500 TL. 1500 TL. Biraz daha uygun olan gruplar var. Mesela şunlar var. Bunlar da şöyle göstereyim. Imitasyon marka grubuna girmiyor. Normal yerli gruba sattığımız modeller. Bunlar da 750 TL. So he said this is a no brand jacket. They are selling the no brand jackets for 750 for less than 20 euros. I think it's a good price. But the fake imitations of the original products like Moncler or Canada Goose is the price for these are 1,500 lira, and 1,500 lira is a bit more than 30 euros. Şöyle bu şekilde sattığımız biraz daha yine hesaplı modellerimiz var. Lacoste modeli. That's from Lacoste. He said like that's a bit more cheap. Bunların fiyatı? Bunun fiyatı da 850. That's for 850 liras. 850 liras, 20 euros. Looking great to be honest. Like if you are planning to visit this place in Cappadocia in Kayseri, Turkey, then you should come for sure to this place because as you can see, you can find everything here. The prices are great. The products are really great. For example, this Burberry stuff is really great. Şöyle bir şey söylemek istiyorum kısaca. Eğer olur da müşterilerimiz bizi tercih etmek isterlerse
Fiyat alsınlar, fiyatlar sorsunlar. Gezsinler çarşımızı. Fiyatlar sorsun, ondan sonra bana gelsinler. Fiyatta ikram olduğunu görürler zaten. He said like if people are planning to come to this closed bazaar, they can first look around and check the other shops, and if they find cheaper prices than here, then he would be ashamed, but he's very very confident that he has the cheapest prices, and he's always trying to give the customers the best prices, and he wants to leave he wants the customers to leave this shop in a happy way. Burayı da tercüme ettik. Başka abi neler gösterebilir? Şu iki şey takımlarından şunları bir şu neredeydi? Şurada mıydı? Şuraya asabilirsin. Ha, şurada. Yapabilirsin, Tamam. sorun değil. Şöyle bir ben şortlu takımdan göstereyim. That's Ami, I don't know. Alexandre Matiusi. I don't know the brand to be honest. O tişörtü şu şekilde. Şöyle. These are looking great. Nakış işlemedir bunlar. Kesinlikle yıkandığı zaman Yeah. onlarda herhangi bir çıkma olmaz. Bunlarda da yine şu şekilde. Again the QR code. QR kodu. Altında göstermek istiyorum. And these are like short tracksuits, like Bu da şort. 2 pieces. Şu şekilde. Looking great. Nakış işlemi. Zaten belli lastikli. Mhm. Buradan da gizli cep fermuarlı. Güzel işçilik düşünmüşler yani detayını da koymuşlar bu şekilde şöyle. Evet, you have even a pocket here and it's like really safe. It's a good quality. Bunların çeşitli renkleri vardır değil mi abi? Tabii, renkleri mevcut. Farklı dediğim gibi markalar, modellerde mevcut zaten var yani. Birçok markası var. You have different colors here you can choose. You can also different brands like Louis Vuitton. It's the same. Mesela yine Amin'in siyah olan rengi var. The black one of the Emmys. Ben bunu çok beğendim abi. Bak bu şu pololar çok güzel. Sade ve şık model. Like if you ask me which one is my favorite, I would say the polo ones. Here's the Lacoste one. Bunların fiyatı ne kadar demiştik? 900 müydü? Efendim? Ne kadardı bunların fiyatı? Bunlarda takımlar 850 gibi falan satıyoruz. Yeah, so if you buy 2 pieces it's 850. It's less than 20 euros or around about 20 euros. I would say it's a really good price. Besides that, you can find also Bunlarda kumaş olarak nubuk gömlek. Nubuk diye geçiyor kumaşları. Çok güzel. really smooth. Really smooth cotton. It's looking great to be honest. Also like different colors as you can see here. Ayrıca %100 pamuklu keten gömleklerimiz de var. Bunlar tamamen pamuklu keten. Polyester yok bunlarda. No polyester, it's like smooth cotton what he said. 100%. Really good quality. Bunların fiyatı abi? Bunların fiyatları 550. The price for this is like 550, but he said like that's for sure worth it because it's Polyester karşıma olan gömleklerimizde biraz daha hesaplı onlarda 300. yeah, and if they are mixed with polyester, the price drops a bit. Şişme yelek gruplarında var mesela. Oh yeah, even have vests from Polo Ralph Lauren. It's also looking great. Yeah man, they know how to imitate the product. Bunların fiyatı abi? Bunda 700 gibi satıyoruz. And the price for this is like round about 700. Onun haricinde yine triko kumaş, sıfır yaka Prada. Prada modellerimiz var. Şöyle. Looking great. Look how good they are imitating the stuff. It's crazy. Even the inside is like original. How can you tell that this is not original? They are. Renkleri mevcut. You have also different colors of this. Şöyle yine Ami marka. Again, Ami. Renkleri var bunların. Looking great. Şöyle şu tarz mesela tülka çakılı kazaklarımız da var. Bunlar çok güzel satılıyor. Satıyoruz da zaten. Talep çok bunlara. Şu şekilde. Şöyle bakıldığı zaman saç örgüsü modeli diye geçiyor. That's like a pullover for the winter from Polo Ralph Lauren, and he said like that's one of the products that the customers wants the most. He's selling a lot of these, and to be honest, it's looking great. Bunların fiyatı abi? Renk seçeneği çok bunda. Bunların fiyatlarında biz şu an 550 gibi satıyoruz yani. He said like there are different colors, and they are selling one of these for 550 liras. It's 15 euros maybe. Uygun olanı da var. Onu da göstereyim ben. There are more cheaper versions. Mesela yine aynı şekilde polo. Bunun fiyatı da biraz daha uygun olan. Hesaplıyorum. Mesela bunlara bunun fiyatı da 350. He
He said like that's the more cheaper version, also Polo Ralph Lauren. Renkleri var yine dediğim gibi. Different Renkleri colors mevcut. and he's selling this for 350. 350 is less than 10 euros. Başka ne varmış burada? Çeşitli renkler var. Bu yine bu Ami. Yine modeli var. Bu da It's çok again, güzel. it's again the Ami. Şöyle şimdi. Bu da çok güzel. Etiketini de çıkartalım şöyle. Yaka detayı falan şu şekilde çok güzel düşünülmüş. Bunlar sülme yapmaz zaten. Yeah. Güzel yani. He said like it will always stay the same even if you are. Kışın bizzat ben kendim de giyiyorum yani kullanıyorum. He said like even in winter. Farklı peluş modeli zaten. Mhm. Renkleri var bunların dediğim gibi. Çeşitleri çok onlar. He's wearing this product in winter Tabii. and he's very happy with these. Here are more Tommy Hilfigers, more Polo Ralph Lauren, Yine şöyle bir Sultan Island var. Stone Island. Evet. Bunların fiyatı hepsi aşağı yukarı bunların aynı. fiyatları aynı. Bunları 550 gibi satıyor. Yes, all of these are like 550, so 15 euros, Stone Island. Looking great to be honest. I Detayı don't, çıkıyor zaten seyyar. even the etiquette is... Tabii. Yine yaka detayı dediğim gibi sünme yapmıyor. Güzel kullanışlı bir ürün yani. Alright, so if you, even if you stretch it, it will stay the same. Even if you have a big head like me. Güzel abicim. Başka ben şuralara bir böyle sadece bir çekim. Here's Burberry for example in green. So the price are always the same, like 550. You have Polo Ralph Lauren in pink, Polo Ralph Lauren in grey, in black and red. To be honest, it's looking great here. Kenzo. Güzel abicim. He also said like if the jeans are not fitting perfectly, you can tailor it so it will fit perfectly after that. That's also included in the price. So you can just come here and tell him like, hey, I want it a bit more slim here, and then they are gonna tailor it for you, and you can leave the spot in a happy way. I also found t-shirts from Karl Lagerfeld, Moncler, what's that? Fairfetch, Lufian, Moncler, Philip Klein, Stone Island, Calvin Klein, Lacoste, Lufian. I don't know which brand this is, but looking like an expensive brand. Lacoste, Armex jeans, Moncler. Yeah, you can find anything here. So if you are planning to come to Kayseri, to Cappadocia, you should visit this place for sure. It's FIRTINA SPOR GIYIM. I will write the address right below the comment section and you can visit this place for sure. Videomuzun sonuna gelmişken şunu söylemek istiyorum. Öncelikle videoyu çeken kardeşime çok teşekkür ederim. Siz izleyecek olan abi kardeşlerimize de tabii ayrıca teşekkür ederim. Şunu bilmenizi istiyorum. Benim için her şey illa ticaret, para değil. Benim için önemli olan dostluk baki. Bu Türk vatandaşı olsun, yabancı olsun hiç fark etmeksizin hiç sıkıntı değil. Hepimiz için önemli olan dediğim gibi dostluk ve güven, samimiyet çok önemli. Fiyatlarım benim burada her zaman uygun. Herkesi beklerim. Dediğim gibi kardeşime ayrıca teşekkür ediyorum zaten. Şunu da söylemek istiyorum. Gelin hiçbir şey almanız hiç önemli değil. Çay ikram ederim, kahve ikram ederim. Dediğim gibi benim için samimiyet, sohbet çok önemli. Ben paradan daha çok değer veriyorum bunlara. Her zaman her daim beklerim. Fırtına Spor GIYIM, çay içmeye de bekleriz. Teşekkür ederim. Dur ben de bunu tercüme edeyim. He said like business is not everything. His main purpose is like to have happy customers, to have some friendships, and the prices are the cheapest one in this area here. If not, you can just check around, and if you find cheaper prices, then you can just complain about him. And also like if you come into this place, if you don't buy anything, it's not a problem. You can drink just a tea, a Turkish chai, you can drink just limonata or anything else. And yeah, he said thank you for me, thank you for you guys, thank you for every people who are planning to visit this place. So see ya the next time. Come to FIRTINA SPOR GIYIM. Thank you. Teşekkürler. Bay bay. Thank you. Bye bye.